Hello guys, welcome back to Ningming T YouTube channel. Nanglitum pen puthot kachetong thuthe ta, puthot kalilo. Nanglitum pen chetong ter jurding pi kan lo lapen nanglitum pen puthot non dak so labangso video along chetong thu apot ning arong pi kan lo. Lasi pini avideo abang ke nanglitum thumbnail kelang pen ta chinipo. Thumbnail kelang pen ta chinipo, lasi nanglitum pini avideo kelang thorji aphan kadokave aphan ta chiningrilo, athe lake majok a-life along ta important pik laso la alam abang ke mo nanglitum kadokave sita mo arnisi ke nanglitum laso alam ke nanglitum along vangvekji. Lasi pini avideo ta langdun thornot kecheng pen kejut tot te. Pini avideo le pangcheng nang, pini avideo abang ke love story, love story aphuthak la chethan nang de. Ekdom la chekai tak titi. To tangte pini avideo le pangcheng nang de. So guys, nanglitum bihek isi alam ton nang pirthe along nangmehang theklo pulo tangte nanglitum kadokave ta school la themuchotlo, kengdam theklo, lam thek pemelo pulote school dun pangchengpo, school dunpo pulo pen school dunbom, dunbom, dunbompo. Mo pulo pen the-o anlo te he. The-o anlo te pulo pen anke isi love story a-life vangpo. Love story a-life vanglo pulote ining kapreklo. Seta neli ke, neli kalilang de, neli non si mane solo love story a-life along lidun ta lidunde lang, mane neke non si koson lapu ho, osomar rong rojui arta lang, lasi mane kachinidun alam do, lasi kadokave aphan ta na labangso alam abang na than hai, nanglitum kadokave ta neli pudamji abang ke isi love pulote ning dok peme pensi chorju nangji mate chongthu, koson ho, answer ta yes no ta thakdun nangji, matha peme pensi. Isi alam nang inut arloso aphan nangning dokpiklo, ma pinso arloso non inut pinso aphan nangning dokpiklo. Dokpiklo pusita dok peme mo aphi tenenelo pu ansi laso pinso aphan non so arloso aphan non nanglitum kadokave ta chorju ning don atum. Nanglitum labangso apinso aphan non arloso aphan non nanglitum chorjulo pulote alang hala answer nangpi abang ta nang matha peme kap pensi answer nangpi ning don atum, matha plaple det ning, mo aphi chongthuithe det ning, lapen mo aphi mane chongthuithe jatji aphan he. Son matha peme ning aphrang alam ne mo non aphi nening chelarlelo ma, labangso alam chematha detsi kadokave ta chorju ning lapen answer ipi atum sitame thakdun ning. Ining dokpik phak pen ke nanglitum kadokave ta thakdun nang. Mo aphi ning chelar dokoi. Ning dok hoi pen chot ke nanglitum kadokave ta bang le nangchorju sitame, bang le nangpropose sitame nanglitum thakdunri. Mane chingki nang pu answer abang pidunri. Ning dok-itlo, ning dok pemelo, e life ke jok ta avelo. Lapen pirthe along ke jok ta kelang me avelo, la-an avelo pu ansi nanglitum la-an ning kedoksi answer abang pi ning. Kali pulote nanglitum time pass aphan chongthui nang pulote answer pidetpo, mo aphi abang nangli abang chongthui ning hanglo, nang abang chongthuidetpo, hala ahok nangmatha abang kopilo mathapo, aning dukpo. Aning dukpo, kopilo mathapo. Ekdom mane kaita hai, suicide alam si matha-ipo, mane chepathilotji pu alam. Labangso ahut hala ahok nangmatha abang ko-an thong problem thepo ne nangli chinidunde. Athe nangli chinidunde nangkoklo, nangli ke matha peme kake ke. Nangli ke chongthuiji aphansi answer ta yes ipidun chot pulote nangli ke matha sipselo, matha plapo, mane matha tha matha thethepo, anke nangli thang tension ta avelo. Tension kedo ke halalo, ahok nangmatha abanglo. Lasi nanglitum kadokave ta lason abang ke klemri, ining dok peme kake pulote arloso aphan non, pinso aphan non chorju nangne lapen answer ipi atum sitame ning dok peme kake pulote answer pi nangne, mo aphi lam keklang rokji. Jongsi itum la ning chedok peme kake pen sita chingki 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 pen, to example chetongte si ong sita, example to chetong lokpo. Chetong lokpo pute mo latum akai along ning arong arongre. Hala komat abanglo, aning kedokvek kali abang arongrelo. Aning dok peme abang lake arongpo. Aning kedokvek kali abang aning arongrelo. Aning arongre pi apotlo, aning dok peme medet ke. Aning dok peme medet anke mo aphisi aning che-oipo. Aning che-oipo anke so aning e-oilo anke kachebhong alam loklo bang. Anke chebhong lok pulote a life along ke kosonsi rengdok rengni dodun longlang. La talo. Anke hala risomar okorjang a life lo seta chok, ahok nangmatha abang jongsi nang chongthuidet pulote hala ahok nangmatha abang kaita tension, tension, tension. Mo labangso tension mathon-elo te pilo klempo. Chepathilot ya. chepathilo dia, jat si matha nangpo. Lasi labangso jok bangphu bangphi atum sitame ahok ta matha abang mane tension thetan do, arloso ahin pen, pinso ahin pen problem do pulote nangtum kadokave ta un anke ning karong ahormu si klem nangji lapen inutvet dodedet nangji lapen inutvet nangji damdedet nangji. Neli puji pu abang lason tension ke-ong ahut ke kadokave arat atum sitame isi ning karong alun arju nangji lapen jirpo jirpi atum along ingnek dun nangji. Kalang tema, tension ke hor kejun pen tame pu. Tension ke hor kejun pen tame lo, alam abang hala ke arak kipo. Hor junpo arak kipo. Thangta matha-ik thelo, tension ke dak lo kave. Hor junpo, tension avedetpo. Sita laso a-tension mo aphi vangvelo. Arak ki melote, so tension ke kai atengve. Lasi penang an abangphu bangphi atum aphan thanlong le, tension ajoine pen love story, tension ajoine pen aning ke-oi ajoine pen, ari cherot abang cherot, chepathi abang chepathilo, hor juntum junlo, kaheno choche ason ta cho-etlo. Lasi kadokave ta ason abang keklem nangne, nang isi tension thetan lo pulote, nang novet dodedet not, nang novet damdedet not, nang novet keduk kedam lo pulote, nang kopi tong matha voivoi pu ne labang chepek the. Menmen to nang kaheno ahormu tong mathadet pone, mate nang kopi tong matha pone. Lasi tension ke-ong nai ahut, jirpo jirpi alongsi joidun nangji, chelangdun nangji, lapen monit atum ke tension lo pulote, kalang lo, tension lo pulote, iphu gorom lup titi tima, labangso phu gorom ahut ke kadokave don, jirpo jirpi atum tame lang ingsam tete ason, mane lang kangsam nai ason chinglu dun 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 asap angton a-tension damlap pu pu-un-e he, sita asap a-tension ke nang solve dun chet titi. E-ok ingsam dop titi mane, hala tension apot ebang gorom lup he. Lasi nangtum kadokave ta lason abang kachongthui nangne, kachongthui abang ke jok ta nangne, mane ning duk dokok titi. Hala kachongthuiji pu abang ke aning duk avedetpo, hala kachongthui abangsi kaheno kaheno ahormu si matha rongpo. Lapen hala aning kachepa-oi pen hor kejun atum abang, mo aphi non arak kipo, non hor junpo, non arak kipo, non laso tension avedetpo. Mo hor arak ki me ahut laso tension vangvelo, vangji. Lasi tension aru let do peta hor kejun nangne. Nang life heno bini lapen nang be dokokji. Mo nang be kedolo pulote, chekhang si un-edetji. Lapen nang tension chepamedetji pura hor kejun abang junver nangne, e-ok arlo. Heno dakji mane, e-ok arlo si heno he, lasi kadokave ta tension aru let the puta, heno ahormu mathadam nangne, lapen koson lapuji, koson pini ta thekthedetlo. Kaheno ahormu mathathedet nangpo lapen tension nang-ongpik ahut nang novet kedo kedam chere tu, jirpo jirpi atum along enjoy dun nangji, ingnek ingni dun nangji lapen tension aru le ong sitame hor abang junjedet nangji. Lapen angko don atum kadokave ta lake chinilo, first love mate first kechengsi akanghon aphan madu ta tene un-e re. First akanghon aphan ke ning dokpik si ili ta chorjulo mati di, lasi kadokave ta first akanghon aphan ke kateni aphan un-e, un-e mane un-e rem. Kateniji aphan un-e rem athe lake first time lo, first time ining kedok peme si kachorjulo. Mo second time along abang ke tension do-ik ta la-an arere, alam abang ke dak kepho tanglo ke. Hala kanam, hala ning nangmatha krang le. La ta chini ta nangmatha krang pu mini. So aning dokokpo matha plap. Lasi kadokave akanghon pen kachepajok kesung nai ke first helo. First helo don atum, lasi nangtum first akanghon kanghon chibibe pinlang, first kachibi chenglang pulote mesen arloso aphan le chiridun tho. Arloso non pinso ne he, mesen apinso mate arloso le chiridun tho don atum. First kanghon helo kesung nai lo. Mo nangchongthuithedet te mesen, ahok akanghon nangpivet te mesen. Mo nangchongthuidet te nangning, lake nangning duk-itji, nangning thu-itji. So apor ahut lasi kadokave ta first akanghon abang itum chini peme peme si chorju nangji mate answer nangpi atum tame nangpi nangji, neli pu-i pu abang ke. Athe first akanghon ke sungpik an sungpik sungpik. Lake first akanghon pen mo kachekakji aphan un-e, ning arlo pensi damde. Lake nanglitum kadokave ta chinilo. Lasi don atum, nanglitum kadokave tame son kesung kepho ahut pulote nanglitum enovet ke lake neli puver alam lo, enovet do. inutvet ke dori damri. Kaita nangjirpo atum along phurti donon lapen neli puji pu abang ke nanglitum isi tension thetan pulote, nanglitum arloso ma pinso ajoine pen tension thetan chibrek thetan pulote nangli nang aru le nangning dok-ik sitame isi abidi nangthan-ikpo, mane isi abidi mane kadokave ta chinilo, itum kamatha nangji abang, akeheno ta matha nangne, ajat ta matha nangne, itum kamatha nangji, pirthe along ladet le monit kali. Ladet le arloso kali, ladet le pinso kali. Lalo. Laso aning dolo pulote ilitum tension ahut, kesung ahut ta nangjokdunpo. Laso alam le mathathe pulote, life si phalangno dak. Laso alam matha nangpo, he nangchongthuidet sita chonghoipo. Tension ning, tension ning. Is asap ke tension ning kalite ili si chongthui mandetji. Tension he chimi nangpo, ili ta un an hala nangbrek brek tik kele. Anta ili ta ahok matha nangpo. Bonsita hala nangbrek daklo abang nangmathathe pin pulote ili mathadet, ili tension ta pi ale lo ili longpo. Lasi pinso non, arloso non, risomar non, okorjang non, kadokave arat aphanta neli puji pu abang ke, ladet le arloso kali, ladet le pinso kali, lale kelang menei ta kali, kaprek dolang. Lasi matha nangji, kadokave ta to tangte pini avideo ke la-an si kangton nang, itum kadokave ta lapuson avideo langbom lang pute ning ming ke YouTube channel aphan subscribe nang, lapen nangtum kadokave ta labangso alam angton aphanta pachiniji aphan pulote nangtum kadokave nangjirpi nangjirpo do-an aphanta share lo. Lasi chini letha letha lo, neli YouTube channel along kimi lang te subscribe tha de don atum. Lapen neli 2K keplenglo pulote, mane non helo lang plengple lang lapen neli 2K keplenglo pulote kadokave ta neli, koson lo ho, Q&A video vanpi, lasi nangtum kadokave ta non alom avideo ka-upload along anke mesen mesen a-comment nangpidun non mo nanglitum aphan. Nanglitum a-comment neli 2K kepleng ahut si porhe, halaso ahut ke jat avideo ta avelo. Only Q&A angton porhe lorpo. Video ding noi, thi noi, adha ghonta noi, 1 ghonta noi, ekdom upload detpo. Lasi nanglitum kadokave ta, mohet pen neli pulo, nanglitum kamatha kesung ahut, tension ahut, problem ahut, inutvet dori damri kalite akeheno alam si mathaver titi. Lasi kadokave ta nanglitum tension do pute jirpi jirpo atum along enjoy dunnon lapen lun, ning karong alun lok le arjunon lapen hor abang ke jundari don atum. Ning karong lok alun arjunon, lun karju ning ta adhok atum pupu. Ning karong ahut, ning karong ahut ke ining karong alun si karju me. Ning ke-oi ahut, alun ahut ke ning ke-oi alun si karju me pu. Kalang kalang sita konat lo. Ning ke-oi ahut alun, tho ning ke-oi ahut le ning ke-oi alun arju rong pute lake. Ning thuthu lut pu lake. Ning duk thu it chen nam pu lake, ning ke-oi ahut ke ning karong alun si arju ning. Hala ning karong ahut abang ning karong alun arju me detji he. Sita la ning ke-oi ahut abang ning ke-oi alun arju ning kadokave ta ning ke-oi ahut ke ning karong alun si karju ning. Lasi kadokave ta nangtum kadokave ta chethan chethan non. Lapen jo. So video abang ke pamohet si pajutlo pu non la-an duthukok, lasi kadokave ta mo next video along le chetong thu nangde don atum, lasi ning ming ti YouTube channel aphan subscribe lang tha subscribe non. Next video ta nangtum aphan kevanpi aphan ready lo de. Bye bye.